Chokihola Police Station keparlo Chokihola pen kehelo kilometer 15, kedamtang Thangthang niphai 15 anerlo porphai 11 apor malom Sarihuti pen Borsali Teron arong adam asar kedunji pu kedambom ahut ihum Bolero pick up pen kachingkoi ajok inut apran kedam lapen kachethapdun bang throk atum areng ahu kesonang. Labangso along rong arat atum pen nangkethandun ateng ke tovar keheno ajoksi lapuson aphong aphong kesung chetong nangkoklo pusi nangthandun. Labangso agari kachingkoi along apran kedam abang Chokihola Dholalangso Terang arong amekar pusi pangthepon. Lapen bang throk areng ahu keso atum aphan Chokihola Primary Health Center alongsi selangponbomlo. Lapen inut Borlangso arong asor Anjali Hansepi aphan abangke Golaghat an ponthudetlo pusi pachinithu. Kachingkoi bup a-Bolero pickup registration number lake AS05C 3065, Naharsola Biren Hanse amotor pusi pangthekpon. Hanse hem agari? Pu la amen ke? Amen abangke Biren Hanse. Biren Hanse, kopi arong? Arong abangke Naharsola. Naharsola. Biren Hanse agari di. Areng ahu keso atum aphan selangsi methang methang ahem pachedam longlo. Lapen pherangke atum kahumri dam ahut anke kithilot abang arpum police atum postmortem aphan cheparidengdunlo. 11 baji apor atumi ke dak le KMC biya vanglo. Pini hadak pinso hemsi kechedun thuji pu asa gari lo. Laso atovar keheno pen ajoine, kechokche pen ajoine, pini akasiksak dokoklo. Oklo, lasi inut abangphu ke kajui do tema jo. Baki hini abangke jokhomlo, lapen inut ke Golaghat ponbom na. Lasi labangso atovar keme nangji aphan pu lake non kedobom asorkar, BJP asorkar, EM, CM atum sitame asapso ilangpon nangji apotlo tovar ke. Laso atovar keheno pen ajoine pini an itum kasiksak do, rongbe rongthak abangphu abangke atum anta kedam do anta. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.